Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 28, versikulo 10. No solisogam tinalintag a tao nga agaramid iti dakas, si kamatlaeng ti matnag iti palabog mo. Magonggonaan to naimbag dagiti awan basol na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nalako ka di amin nga ipadeliver tayo? Saan pa yasimbang patid at duma naggapo iti kabanghibang nga ili? Katsi ka, Leon. Anya ti resulta ti impalakom. Nalako amin ang dad. At iti kwarta naglakwan. Bilangan nyo. Ne, at damat kurang na. Ni daddy met. At daya agigam iti uging asan ang maugingan. Magnaya tilugan no awan gasolina na. Sika at talaga. Nalaing ka iti dilehensya. No awan trabahom ita, tulungan nakman nga agluto iti kankanan amapan mi ipasyar di taigid ti kalsada, kan iti kabalbalayan lakay. Wana bakit? Awan pa'y mo't timang tangdan kanyak. Bareng makalako kami kin ni Fe Adagos. Awan gayam klase ni Fe ita. Matulungan na kang agisursur iti kankanen. Isungarod anayunak ti ilutok, tapno umado ti ilako mi. Malangarod, tauray siyak. Mapanak mataglako iti medyo adayo adiso. Alaman nga rod lakay. Tani, dandani manan ti panagbayad ni Fe iti pagadalan. Kaduan tangarod ti iluto ta. Tapno makaurnong ka iti pagbayad ti anak ta. Surwa man kit di dagiti kaaruba tayo ngaglaklako iti kankanen. Tapno da ito ilangan lako tayo ti ilako da. Wen anya. Kabayatan ngaglaklako da iti kankanen. Ibagak nga i-deliver da iti parokyano ti lako tayo. Mayat asuruan ida tamarigrigat da. At adumat la ang titangdan da no adda ma-deliver da. Kasaok to man gayam ni Lili. No mapadasan dangad ado ti makwartada. Amangan no isardeng dan ti aglako iti kankanan. Kat ibagamat ken ni Leon, tagpa i-deliver iti balasang nga anak da. No umanugot da. Addanton talo apara deliver tayo. Kasaritam to ni Leon, tasurwan na jay balasang nga agi-deliver. Sapay kaadwan a parokyano tayo, kat asidag iti estasyon ti pulis. Wen nga rod, di danto namnamaen na maiparit abulong ti ilako ti balasang. Taaglaklako kat nga rod iti kankanan. Lili, nasaya at mat ta nagsabat ta dito'y dalan. Gumatang ka kadi iti kankanan, agpilikan iti gatang manang. Kabayatan nga agpilpili ka, adda pagsaritaan ta. Anya ka di day manang, ibagam laang. Numapan ka aglako ijaayan ti dakkel aberde abalay. Addaman ipawit ko? Anya day manang? Basta addan to ipawit ko. Ited mo ti agnagan iti Roy. Urayem nga ited na kan katibayad. Sige, ited kun tumat kan katitad na abayad. Inton maited mo kanyak tibayad. Dakkel to ti itangdan ko kan ka. Nadagsen ka di, tamasapul pa'y atangdanan nak, manang. Nalagan laeng. Ngam, kanayo nakto ngamin nga agpaw itukan ka. Kat anya ngay, imanugot ka din ni Lili iti impaaramid mo kankwana? Imanugot tadi namot amo anagango ama iparit abulong ja impawit ko. Numatiliwan ni dati pulis. Isuda ti matiliw. Saan kat ada tayo? Lakit di Pagmadyan na ti awan amo na a tao. Kumagat da adagos iti palabog. Nga uray pakaisagmakan da.
Saan tayo mat siguro mairaman no kas pangarigan? Ta saan mat ada tayo ti pakatiliwan, tinasao abulong. Mabalin tayo lata, paglibakan. Nagore ka man ading. Ingka kadiagla ko di taas sidag ti istasyon ti pulisya? Gumatang ka ka di, Manong? Gumatangak. Ang makita mo ka di, jay nalabaga ti pintor na balay? Jay, nalabasi ti gate na, Manong. Apay ka di. Pakiitid mo tuman ken kuha na dahi nabungon iti papel. Iti lalaki ang nakatakder iti unag ti gate ti pangtedam, ha? Amo na ka di nga daitid mo kuana? Wen, yawat mo lang, iti nagbaetan ti landok a gate. Awatam to matiitid na ken ka nakasubre, ha? Sige. Gumatang ka nga rudan, iti lakok. Tapno mapanak iti bagbagam. Sige, ating. Katapaman na maitid ken ka ti lalaki ti nakasubre, agsubli ka dito ilingid, ha? Taadda itid ko kan ka. Oh, naitid mo ka din, ti impawit ko kan ka? Wan Manang, nakasubremat dayto inted na. Dayto Aguray ka, ha? Ikan ka, itibingay mo. Bingay? Kasano nga da bingay ko, Manang? Basta adda bingay mo. Kat agpaw itak tumanan. Nagdakkel mat dayto yan, Manang. Basit laaba nagdayta. Inton adamanen ipawit ko. Ited mo manan iti tao apangikam. Tapno adamanen bingay mo. Anya nga minday dyan nabungon nga impawit mo, Manang. Saan mo nga amuan? Basta agpaw itak tumanen kan ka. Kat kadagla ko ka itikan kanan. At dalata ipakuyog ko ken ka anabungon. Para deliver ka itilako. Ne, bakit? Adun samot itabilbilang managlakwam. Saan ko ang naglakwan amin dayto, lakay? Adda impawit ni Manang Josie nga impan ko iti may sa tao. Kat, anya ti pakainaigan ti impawit na, iti kaado ti bilbilangan? Idi na ited ko ti impawit na. Adamat inted je tao ang nakasubre. Di ka maawatan. Anya ti kayat mo asawan? Idi inted ko matkin ni Manang Josie ti nakasubre. Kwarta mat gayam ti linaon na. Inikkanak iti kwarta, kas bingay ko kano iti impawit na. Anya nga iti impawit na? Apay nga inikkan na ka iti bingay mo? Ay, jak mo lakay. Ngam ko na nga agpaw ito kanumanan. Kat addamanan bingay ko. At titinted ti lalaki anang tetak iti nabungon, Manong. Anya day jay, Manong? Mabit lang, ha? Itid ko matigunggo naman ang ipan iti impaideliver ko ken ka. Antoy. Ha? Nagadua kwarta, Nagadua talaga. Ngam adun to pa iti itid ko ken ka. No kayat mo nga ado pa iti i-deliver mo. Pudno ka di, Manong? Ag-deliver aklaan, ngam ikandak iti dakalagatad. Wen ko naktumat. Saan ka lukwan? Kas kumaita. Saan ka dia dakkel tintid ko ken ka atangdan mo? Ay, sige, Manong. Ngam, anya ka di nabungon. Kwa. Agas day jay. Adu ti agasan na. Kumusta ti panaglakong, anak? Anya nga dati impawit kanyak ni Manong Leon anabungon. Anya? Adamot impawit na kan ka? Dakal ti inted na kanyak akas tangdan ko kano, Nanang. Adamot kanyak. Amom ka din no anya tilinaon tinabungon? Kuna ni Manong Leon nga agas ka, no? Anya nga tanga agas. Api nga adu ti ited na akas tangdan. Anda ka di mat inted na kada kayo, Nanang? Adda anak ko. Ngam, agdua-dua akon. Apay adakkel ti tangdan. Anya ti pagdua-duaan nyo, Nanang. Sigurado. Kayat manindagi jay ti agi-deliver.
ta nasisirap da iti dakkalagatan. Kita man laeng ti maaramidan ti kwarta. Ibaon tayo laeng ida. Mayatdan. Basta pagandaran ti kwarta, kaya't dagiti marigrigat. Ibaon kun tumaninda di balasang. Oray siyak, ibaon kun tumanan ti inana. Kat padasan yu pa'y nga ibaon pati ni Ben. Imbag day ta trabaho na, ngam ti mapan makitangdan. Nariga ti agtrabaho iti kainaran. No awan pa kitang danan na, mapan mataglaklako iti kang kanin. Manula ang matngay ti magangganan siya da iti lako da kanan. Sige. Siyak lang ti mang diskarte ang makisarita kan ni Ben. Pakita aklang iti kwarta. Sigurado ang mapalabugan. Uy, nasayata nagranata dito'y dalan, Tata Ben. Ne, apay ka di barok. Anya ti bagam. Adda ko maiparamit ko kan ka. Dakkel ti itad ko atangdan mo. Anya ti paramid mo. Taapay ako na madakkel ti tangdan ko. Noing gagla ko di takabangibang apurok, adda ipauit ko kan ka. Adda mang sabat kan ka ijay. Ijay umuna awiting shade ti pagkitaan nyo. Sabaten na ti ipauit mo ako nam? Uwan tata. Awagak, taibagak nga aglaklako iti kang kanen ti pangipawitak. Ala, iyag mo nga roden tayo nakon. Apama na maitid mo ti ipawit ko, addan tumat itid na kan ka. Iyag mo adagos, tagatangak amin alakom, kan adda pa itid ko a bonus mo. Pudno ka di day tang ibagbagam, barok. Pudno, tata. Pegsman. Ala, tawag akong timang sabat kan ka. Kamaudyanan na. Talon ti para deliver tayo iti may parit abulong. No apay mat ngamin nga iparit dagiti pan nakabagiti lintag. Pagkwartaan nga rod. Kastalang dagita. Ngam no ikam ida iti kwarta. Patsyem, no di da alisto ang mga awat. Adula nga ammo dagita. Ialis tayo kit di ti alipuspos da. Mangtangdan tayo kadagiti saan da naman para deliver. Kwarta laeng tipang palabog tayo kadakwada. Kat inton matiliwan ida dagiti pulis. Ibaga tayo nga awan connection tayo kadagiti idil-deliver da. Nalakala nga irasonan da ita. Aganat kayo bakit? Adda pulis ang nagdamag kanyak. No sa dino ti balay dagiti pamilya akaaruba tayo. Apay kanula kay. Pulis gayam tinang tedak iti impaw itda. Nga itad ko iti may sa tao. Ha? Ti ka dinabalkot iti papel? Wan bakit? Nakita ti pulis ti panangyawat kanyak ni Leon. Ididinamag ti pulis kanyak no anya dayjay. Imbaga kasan ko nga mo. Innala na ka di tinabungon. Sinurot nak. Ket nakita na tinang tedak. Nabayag gaya matiktiktikan ida dagiti pulis. Anya nga mindagi jay anabalkot. Maiparit ka no abulong. Saan ka no arumbang nga ilako? Imbag na saan apati si kakat natiliw. Nadlaw da nga inosente ak. Tasaan ko nga amu akas day gayam ti upaw-paw itda kanyak. Imbag ta namati da nga awan ti ammom. Pinagdamagan dak. Imbagak ti amin na napasamak. Bakit? Anusan tayo langan ti aglako iti kankanen. Tanalinis at trabaho. Wala kay. Uray basit ti kita. Basta saan adakas. Nanang, nakapusas matagiti talo akaaruba tayo. Adda pulis akakadwada. Anya? Tiniliw ida ti pulis? Nanang. Adda imasidag kanyak amay sa pulis. Nagdamag kanyak. No anya ti negosyo ti karuba tayo. Anya ti imbagam? Imbagak adyak amo. Ngam ada impaw ita kanyak anabongon iti papel. Ngam jak amo ti linaon na, kunak. Kasta ka di? Mabalod da nga ta. Isugayam abimak nang da. Ngam saan gayam anasaya at tinagtaudan na.
Imbagada nga taamay sa ka nagdamagan dagiti pulis, anak ko. Saan mo't siguro, nanang? Makulong tayo ka diya talaga, Daddy, Mami. Naira na lakit di adi tayo in lemang dagiti aday jay balay. Ay, naira na idinagrade dagiti pulis. Kasaan tayo mataninam na mga umay dagiti pulis? Kasano da ito yan? Lumakay kan bumakat tayo dito'y pagbaludan. Diyak kaya tiagyan iti pagbaludan, Dad. Uray da kami. Di mi mat kayata. Anya pa'y ti serbiti biyag tayo, di ti pagbaludan. No kasano ti ragsak tayo ang nagbibiyag nga aglaplapusanan. Gapo iti ilaklako tayo. Kastamot kaliday ita, tamabalod tayo. Anyan ang nagliday ti biyag tayo ita. Amukla kumakas to iti pagbanagan tayo. Saan tayo kumahan ang naglaklako iti maiparit a bulong? Kasano tayo paitan? Dinadahil tayo tibiyag tayo. Gapo iti negosyo tayo may parit. Awanan ti maaramidan tayo. Nalpaasan ti amin. Sangwan tayo, tinagbasulan tayo. Ti dakas nga aramid, dakas mat ti ibonga na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo. Amin.